Saluton al ĉiuj, jen Ivudie vi, Dio, kaj ĉinokte mi volas montri al vi novan programon kiun mi trovis por la iPado, la iPhono, kaj Android kaj kelkaj aliaj poŝtelefonaj sistemoj. Kaj ĝi estas tre interesa programo, ĉar fakte ĝi estas kvazaŭ gvidlibro por Esperanto kaj multe da aliaj lingvoj, precipe el Eŭropo. Do, la nomo de la programo estas en la angla. Ĝi estas Speak and Learn, kaj unue mi volas montri al vi la retejon de la programo kaj poste la programon mem. Sed mi simple volas diri, ke ĝi estas tre simila al la programo YouTalk, kaj mi priparolis ĉi tiun programon antaŭ longe. Ĝi estas pagata programo, sed mi tre ŝatas ĝin. Mi simple volas denove montri ĝin iomete al vi, do mi malfermas ĝin. Kaj kiel vi povas vidi, ĝi instruas al vi per la angla diversajn vortojn en Esperanto. Kompreneble vi ne povas lerni la tutan lingvon per YouTalk, sed vi povas lerni ĉiutagajn vortojn per ĝi, kaj ĉiuj el vortoj havas prononcojn, do vi povas aŭskulti ĝin, kaj mi devas diri, ke ĝi estas tre bone farita. Sed nun mi volas montri al vi Speak and Learn, do unue mi iros al la retejo. Do, kiel vi povas vidi ĉi tie, la tuta retejo estas en la angla, sed se vi iros suben, vi rimarkas, ke estas listo de aliaj lingvoj, do estas la angla, la franca, la germana kaj Esperanto, kaj vi povas elekti ĉi tiujn lingvojn kaj tiam la retejo ŝanĝiĝas. Kaj kiam vi elektas Esperanton, ĝi simple diras, ke vi povas elŝuti la programon per la App Store. Mi ne faros tion nun, ĉar mi jam elŝutis ĝin. Mi simple volas montri al vi la programon nun. Do mi malfermas ĝin. Kaj unue, la unua interfaco kiun vi vidos fakte estos demando, kio estas via denaska lingvo, kaj kiu estas via dezirata lingvo, via celata lingvo. Do, kompreneble mi elektis Esperanton kaj la anglan. Anglan estas mia denaska lingvo, kaj Esperanto estas la lingvo kiun mi volas recenzi en ĉi tiu videoblogo, mi supozas. Sed vi ne povas vidi tion nun, ĉar mi jam faris tion, sed se vi volas ŝanĝi la lingvojn, vi povas per la malgranda radeto en la maldekstra supra angulo, kaj kiel vi povas vidi, simple diras lingvo kaj dezirata lingvo. Kompreneble estas en la angla. Vi povas ŝanĝi la sekson de la parolanto en la programo mem, do tio estas interesa. Mi nun simple uzas la viran voĉon. Kaj unue vi povas kompreneble elerni la sonojn, aŭ vi povas lerni bazajn frazojn kaj tio plu, sed mi simple elektos frazon por montri al vi, ĉar kompreneble vi volas vidi, kiel la programo funkcias. Do ĝi ne estas tiel bela programo, ĝi simple estas listo de vortoj kaj frazoj, sed mi pensas, ke ĝi povas esti utila, se vi volas lerni ĉiutagajn frazojn en Esperanto. Ŝajnas, ke ĉio estas bone farita ĝis nun. Mi kontrolis multe da frazoj, sed kompreneble mi ne povas kontroli la tutan programon, sed mi nun volas elekti frazon. Kaj ĉi tiu frazo diras, what is the rental price per day? Kio estas la ĉiutaga luprezo? Do, mi simple nun ludas ĝin. Kio estas la ĉiutaga luprezo? Kaj mi simple elektos alian, ĉar eble vi aŭdis la statikon. Kie mi povas aĉeti hejmajn elektroaparatojn? Tio estas la tuta programo. Vi simple povas elekti el multe da frazoj, depende de la situacioj. Kaj vi nur povas uzi eŭropajn lingvojn, kiel vian denaskan lingvon kaj kiel vian deziratan lingvon. Sed tio estas la tuta programo. Mi simple volas montri tion al vi. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj ĉi tiun programon, ŝatu mian filmeton, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi kreos programon pri via estonteca morto. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto, se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas: Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Perdue, Craig Robinson, G.B.Ante,
Jake Hjerpe, James Harland, jzknuckles, Ludisto, Lube, Marguerite Kilpak, Robert Nelson, Robert Port, Sarah C. Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.